プリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所、自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。5月8日のダイジェストです。8日の午前中は諏訪教室の見回りと外出、午後は松本のヤマダ電機とイオンモール、夜はルーティンと動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性が赤色の才能でウォーキングが1586歩、黄色が動画編集とブログ、風属性が黄緑色の才能、風属性の黄緑色の才能が拡散で Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガー、緑色の才能がガーデニング、水色が計画と諏訪教室の見回りをしました。青色の才能が暗記暗唱日記の英訳をしました。水属性の紫色の才能がタロットカード、写真、石井ゆかりさんのデイリー占い、ピンク色の才能がメイク、ファッション、フェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしのみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の才能が洗濯整理、お風呂、薬を飲むのと寝る前の整理整頓までできています。土属性の黄土色の才能が買い物、茶色の才能が漫画とカフェに行きました。陰陽の、陽の才能が祝詞とお経と六法拝とポジティブワードの音読とお参りとお祈りです。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、主様と買い物をして土属性黄土色の経済の才能を育てました。主様とカフェに行って土属性茶色のリラックスの才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおしむ、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。アプリシエイトということで、また英訳の方行きたいと思います。Google 翻訳に、やってもらっていますけれども、文法と発音の間違いがあるところはお許しくださいね。だんだん上手になりたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama.Fairy Godmother Eyes Method 15 Colors of Talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water. 4 elements. The 15 colors can be combined to create endless talents. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken blossom into a talent.That will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows
when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of May 8th, Monday morning. The surroundings, patrol of Suwa classroom and going out. Afternoon, Yamada Denki and Ion Mall in Matsumoto. Night, routines and video editing. I wrote timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I addicted. Fire element, red talent action, walking, 10,586 steps. Yellow talent action, video editing and blog. Wind element, yellow-green talent action, spread. Twitter, Facebook, YouTube, homepage, Amoeba, and blogger. Green talent action, gardening. Light blue talent action, planning a makeup plan. Patrol of SWAT classroom. Blue talent action, memorization, recitation, diary. Water elements. So purple talent action, tarot card reading, photography, Yukari Ishii daily fortune telling. Pink talent action, makeup, fashion, face mask, oral care, getting dressed, praising someone and taking them, praising yourself for loving yourself. Light orange talent action, laundry, organization, bathing, take a medicine, tidying up before bed. Earth element, yellow ochre talent action, shopping. Brown talent action, comics, going to a cafe. So in and you, white talent action, prayer, sutra, lopohai, reading positive words. そうね、lopohai. What kind of talent did you intensively raise today? Nushi-sama and I have shopped and nurtured on Earth's yellow ochre economic talent. Nushi-sama and I went to cafe to nurture our earthy brown and relaxing talent. That's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-off game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of life. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。